Ҫемьере ӑнланманлӑх сиксе тухсан мӗн тумалла, камран пулӑшу ыйтмалла? Ку тата ытти ҫивӗч ыйтусене специалистсем татса параҫҫӗ. Вӗренӳ министерствин ӗҫченӗсем Чӑваш Ен ачалӑх хӳтлӗхӗшӗн проект пуҫарнӑ. Унта хутшӑнакан хастарсем паян Ҫӗрпӳ районне ҫитсе килчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн ачисемпе калаҫма вӑхӑт ҫукран ытларах пепкисем пушансанах компьютер умне лараҫҫӗ. Ҫапла вара ҫирӗпленсе ҫитмен психика часах хавшать. Ку ҫеҫ те мар, эрех-сӑра тутанса пӑхма та, наркотик тавраш усӑ курма та именмеҫҫӗ ҫамрӑксем. Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫке ярӑнни те час-часах пулкалать. Паянхи кун ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисемпе мӗнле ӗҫлемеллине, мӗнле калаҫмаллине пӗлмест. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйтусем пулсан та, хуравсем пулсан та ҫав хуравсене вӗсем ответ параймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир Министерство образования ытти ведомствӑсемпе пӗрле хутшӑнса ҫакӑн пек автокараван ирттерес тесе шутларӑмӑр. Пирӗнпе пӗрле психологсем, врачсем килчӗҫ, МВД работникӗсем килчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле ӗҫлесе эпир ашшӗ-амӑшне пулӑшасшӑн. Ҫапла ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе асӑннӑ акцие йӗркеленӗ те тӗлпулу вӑхӑтӗнче кашниех хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене специалистсене пама пултарчӗ. Галина Никифорова виҫӗ ача амӑшӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ компьютер умӗнче ларни пӑшӑрхантарать ӑна. Веҫех йӗркеллӗ, но пӑтӑрмахсем сиксе тухаҫҫӗ усрава илнӗ ачасемпеле. Йывӑрлӑхсем те пур. Халь эпир паян ачапала килтӗмӗр ҫак тӗлпулӑва. Ҫакӑн пек тӗлпулусем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Манӑн аслӑ ачи этот школа-интернатра вӗренет. Вара унтисем директорсем, завучсем каларӗҫ та ҫакӑнта собрани пулать тесе. И питӗ килес килсе карӗ кунта. Пӗтӗм специалистсем килнӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Психологсемпе педагогсем ҫивӗч ыйтусене татса панӑ вӑхӑтра ачасем валли тренингсем иртрӗҫ. Ачасен хӳтӗлӗхӗшӗн тӑрӑшакансем районсемпе хуласене куллен тухса ҫӳреҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче, тӗслӗхрен, автокараван Сӗнтӗрвӑрри районне ҫитсе килӗ.